I di otro informe. Lei di kachó a bira un realidat, pero si bèrdat nos por a nota un diferensia den nos komunidat, nos ta gaña. Te ainda hendenan ta keha ku kachónan ta stroba nan di kana trankil riba kaya. Pero tin un kaminda ku ta pidi atenshon, anto urgente. Un kaminda ku sigur ta manifestando su mes komo un desafio na e lei di kachó, ta riba Linear Park. Nos kameranan mester a haña e impreshon kurioso ku nos Linear Park a konvertí su mes den un sanktuario di kachó liber di tur obligashon ora ku el a tuma e imágennan aki. Wèl, den un fregá di wowo nos a konta riba 10 kachó na e mesun sitio. E kachónan tabata tin un komportashon basta trankilo pa loke ta e pa ku e peatonnan. Pero ora nan mira un persona riba bisikleta, nan espíritu ta lanta di biaha pa bai riba e siklistanan. Fuera ku imágenes di tantu kachó huntu no ta bon, ta konosí ku nan por konvertí nan mes fásilmente den un pandia ku entre otro lo por ataká muchanan ku ta kore òf hunga e banda. Ta mustra ku un lei di kachó sin, por ehèmpel, un dog catcher òf un sitio pa hiba nan, ubiká nan, no, e fili ei no ta bai subi.